Vai. No, no, no. Neto, no. Raccontaci la tua vita pomeriggio 5. Dai, cioè, andemo a scaricare.